kell on tiksunud 15.30, nii et saame täna siis alustada. Nagu ka slaidil näha on, siis teema on meil tee nime valik, ehk siis tegelikult täpsemalt teede nime määramise juhend on valminud meil siin koostöös Transpordiametiga ja nüüd siis esimest korda tutvustame seda ka omavalitsustele. See tähendab seda, et tegelikult me ootame ka teie tagasisidet, aga meil on selline palve siis, et te kirjutate oma ettepanekud ja tähelepanekud ja küsimused chatti, sest vahepeal ma käivitan ühe video, ma loodan, et see tööle läheb, et siis pärast seda video vaatamist me hakkame siis sellise seminari vormis rääkima edasi, et mis moodi siis neid küsimusi lahendada või ettepanekuid, kui teil neid on. Nii et võite usinasti kirjutada, lihtsalt selle video vahele rääkimine see ei aita, et pärast räägime siis. Veel sissejuhatuseks, et miks see juhend on valminud. See ongi siis sellepärast, et oleme töökäigus tähelepanud, et teede nimedega on ikka väga palju segadust ja neid siis aegalt inventariseeritakse ja riigiteid ka iga-aastaselt vaadatakse üle, jällegi muudetakse üht teist, et siis selle käigus oleks ka mingisugune üldine kokkulepe, et kuidas need nimed peaks olema määratud, millised nimed ja kui on ettepanekud seda neid kokkuleppeid muuta, siis muudame, ehk siis juhend on elus, seda saab täiendada, muuta ja siis üheskoos rakendada. Teemad on siin lühidalt ära toodud, aga need on need samad teemad, mis selles juhendis on. Selle koosoleku kutsega oli see juhendi link ka kaasas. Ma ei hakka seda üle lugema. Räägin lihtsalt juurde. Ja nüüd siis on see video. Selleks, et lahti rääkida mõned põhimõisted tee nime määramisel, siis kõige lihtsam on seda teha kaardil vaadates. Selleks ma siis avan siit Maameti geoportaalist aadressi andmete kaardirakenduse ja lülitan siin sisse mõned olulised kihid. Ehk siis lähme siia kuskile zoomime sisse ja vaatame, mis meil siin kaardil on. Mõned kihid lülitan ka välja, et liiga palju oleks. Ja lülitan sisse huvipunktid. Ehk need on siis 7 erinevas kategoorias olevad objektid, kus on näiteks riigihalduse ja administratiivkeskused, haridusasutused, haiglad, vabaaja objektid, kultuuriasutused, spordiasutused, teenused erinevad, mis meil on teada transpordi kohta, ehk siis erinevad terminalid, peatused, lennuväljad ja nii edasi. Ja siin hulgas on ka teedekiht, on ka keskkond, kus on siis erinevad rajatised, kultuurilugu, piirkondi, erinevaid loodus- ja veekogu objekte. Nüüd, et näha ka teid endid, siis me võtame siit lisakiht. Siis minu kihtidel saab endale kihte lisada, mis on teistes kaardirakendustes olemas, aga siin ei ole, siis lisame siit. Lisan siia riigiteed, võtan siia peale, lisan ja mitte riigiteed, lisan need ka. Ja meil tekibki selline kaart, kus ongi võimalik enamust tee nime määramiseks olulist infot näha. Lisan veel ka EAKate. EAKate on siis Eestis eelkõige külad. Ehk siit pindalaliselt katab Eestit kõige rohkem külasid. Aga on ka samas kihis on olemas ka linnad ja Tallinna ja Kohtla-Järve puhul ka linnaosad. Nüüd vaatame, kuidas siis tee nimi kujuneb. Praktikas on näiteks see tee, võtame siit esimese ette juhtuva praegu ja vaatame. Tegemist on Raiküla Päärdu teega. Ja kuidas siis see seotud on külanimedega, siis me näeme, et siin otsas on Päärdu küla ja teises otsas, ma eeldan, siis on Raiküla, vaatame järgi. Ja nii ongi. Ehk siis see tee läheb Raikülast Päärdu külla. Kui me nüüd taale vaadata, kuidas see tee välja näeb teeregistris,
siis me saame vajutada siia teenumbri peale ja avaneb teeregister. Ja siin on see teile samamoodi välja joonistatud ja on näidatud suund. Ehk siis need noolekesed näitavad, et tee algab siit poolt, siis Raikülast ja läheb Pärdusse. Läheme tagasi aadressiannete rakendusse ja vaatame edasi, mis siin veel näha on. Ehk siis meil on nüüd tuttavad juba külade lahmejooned, külad, ehk siis asulad. Meie juhendis on need kõik üldistatud asulateks ja nende piirid, lahmejooned, samuti huvipunktid, siis millest võib teenime määramisel abi olla. Ja vaatame ka liikluspinnad üle, et mis asjad need on. Lähme siit mõnda suuremasse asulasse ja vaatame, et siin on siis lisaks nendele teenimedele näha ka veel tänavanimed. Ehk siin on teenumber näha ja kui me siia peale võjutame, siis infopäringusse tuleb nähtavale, et tegemist on ka liikluspinnaga. Et mis see liikluspind on? See on siis selline tee täna, tee või täna juba liigisõnana, mille järgi adresseeritakse teisi objekte. Antud juhul siis on tegemist valge tänavaga ja teeregistris vaatame kohe, on samuti valge tänav. Ehk siis sellel puhul on näha, et teeregistri tee on natuke lühem kui liikluspinna ruumi, kui me nüüd sisse suumime, siis on see näha, et väike erinevus siin on. Et kui me võtame siit teeregistri teed maha ja vaatame, milline siis liikluspind välja näeb, siis see ulatub nüüd natuke kaugemale kui see teeregistri tee oli. Aga ikkagi suures osas nad kattuvad ja nimi ka kattub. Et tavaline on see, et nad ongi võrdsed. Et me võime siit vaadata kõrvalasuvaid tänavaid, et kus see joon siis paremini kattub. Väikesed erinevused võivad siiski olla, sest teeregistris joonistatakse need ruumikujud mõnikord teistmoodi, kui nad meil ametis kaardistatud on. Siin on näha näiteks kollane tänav. Kui me nüüd siin suumime, siis on näha ka väiksed erinevused, aga ikkagi ta on valdavalt sama ruumikujuga, et on siis liikluspinnana kollane tänav. Selle järgi adresseeritakse siin ümbruskonnas maju ja kui me vaatame teeregistri infot, siis tegemist on samuti kollase tänavaga ja tema ruumikuju on sama, kui me vaatame teeregistrist, siis ta näeb välja samasugune nagu on liikluspinnal ruumikuju. Nüüd mõni sõnaga rööp nimedest, et mis need on, tuleb võib-olla mõnes piirkonnas ette. Siis eelkõige võib olla Lääne-Eestis. Võtame siit Noa-Rootsi istmine küla ja kohe on näha, et tal on kaks nime. Võtta mõned kaardikihid maha, et oleks paremini näha, siis siin on näha Parksepa, vahelust Paslepa ja Paslep. Ehk siis Eesti kohanimi eesti keeles on Paslepa küla, aga rootsi keeles on sama nimi siis Paslepa. Siin on kõik naaberküladel ka näha, et kui on rööp nimi, siis see on siia välja kirjutatud. Et võib kasutada mõlemad nime, aga siltid peavad olema ka mõlemad välja toodud. Nii et ametlikus dokumentatsioonis ikkagi rööp nimede puhul kirjutatakse mõlemad nimed välja. Praktikas võib kasutada ühte või teist kohalikus asjaajamises oma vahel. Mõisted said siin praegu avatud ja näitasin ka, kuidas saab vaadata siis teeregistri andmeid. Ja nüüd me lähme siis ettekande juurde tagasi. Vaatame siis seda, mis on slaidide peale ette valmistatud. Millest täna juttu tuleb, on siis teede nimede juhend, seal hulgas mõistetest, üldreeglitest, eranditest, liigisõnade kasutusest, tee ulatusega arvestamisest, kohanimede valikust ja kolme enamosalistest teedest. Ja kindlasti veel mitmetest teistestki asjadest, aga
lähme siis teemadega lihtsalt edasi. Mõistetest ma juba teile rääkisin. Nüüd tee kohanimi ja tehniline nimi. Kohanimi on selline tee nimi, mis vastab kohanime reeglitele. Enamasti ta koosnebki ainult teistest kohanimedest, kasulate nimedest ja mõnest muust. Ehk siis sellest täpsemalt hiljem. Ja sellised nimed registreerime kohanime registris, ehk lühendina KNR. Nüüd tehniline nimi on selline nimi, mis sisaldab tehnilisi lisandeid. Näiteks enamasti araabia numbreid, punkt, lühendeid, mõnikord ka arva ülakoma. Ja neid ei registreerita kohanime registris. Kui nad ei vasta ikkagi kohanime nõuetele, siis ei saa neid registreerida. Need on siis sellised teed, mis ei ole ise kohast kohta viivad teed, vaid pigem teenindavad seda põhiteed. Näiteks pealasõidud, mahasõidud, rambid, kuidas neid tehniliselt iganes nimetatakse, aga nad ise ei ole nagu ise seisvalt üksi vajalikud teed, vaid pigem siis kuhugi juurde või aitavad seda põhiteed nii-öelda. Üldreegel. Üldreeglina koosnebki tee nimi kohtade nimedest. Nagu siin näidetes näha on need kõik ju Eestis tuntud teada kohanimed ja nende kasutamine tee nimes ongi igati ootuspärane. Mis on nagu väike erisus, ongi see, et meil on mõned kohanimed, mis on nimetas käändes, aga tee nimes peab need panema omastavase käändesse. Näitena siin siis Tallinn, ehk siis mitte Tallinn-Paldiski kergliiklustee, vaid Tallinna-Paldiski kergliiklustee. Nüüd üldreeglid edasi, et kohanimedes on kirjamärkidena lubatud tühikud, sidekriipsud ja mõttekriipsud. Nüüd registrites me kasutame siiski ka mõttekriipsude asemel, siiski sidekriipse, aga kui me kirjutame dokumente kirju, siis seal me kasutame ka mõttekriipse. Nüüd mõned näited, et jutumärgid on keelatud ja iga osa sellest tee nimest pannakse ikkagi omastavase käändesse. Ehk siis antud näites kaevanduse nimest Estonia võtame jutumärgid ära ja lisame kaevandus sõnale e-lõppu, paneme ta omastavase käändesse. Samuti kirjutame üldreeglina kõik nime osad välja, ehk siis mitte mäo apet tee, vaid otsime talle siis ilma lühendita nime. Me siit edasi sidekriipsust põhjalikumalt, et nendes registrites siis, milles me eelkõige teid registreerime, teeregistris ja kohanimeregistris, me kirjutame nimede vahel alati tühikutega sidekriipsu, see on siis juhendis punkt 7, aga aadressiandmete süsteemis me peame lähtuma ka aadressi määrusest, ehk siis kadastriüksuse nimes me osadel juhtudel neid tühikud ei jäta. Seda saab siis täpsemalt vaadata paragraaf 16 lõikest 5 aadressi määruses. Ja see erisus on siis kiirelt öeldes selline, et määruse järgi kadastriüksuse nimes kirjutatakse sidekriipsule tühikud juhul, kui samas tee nimes on liitnimesid. Aga ma arvan, et praegu me siin selles väga ei peatu. Ja kõige lõpuks siis, kui ei ole tegu otseselt registrikandega, siis me järgime hoopiski Eesti Keele Instituudi teadmiku toodud reegleid. Ehk siis teatud juhtudel me kasutame ikkagi sidekriipsu asemel mõttekriipsu. Aga see teisendus on üsna lihtne. Nii et kui jätta meelde, et kui sidekriipsul on kahel pool tühikud, siis ta teisenebki enamasti mõttekriipsuks ja vastupidi. Ühendusnimedest. Pühendusnimed tuleb alati koos isiku eesnimega välja kirjutada ja kui eesnimesid on mitu, siis kõik eesnimed tuleb välja kirjutada. Näitena on siin siis Ants Laikma muuseumi tee, et tee nimes ei kirjutata A. Laikma, vaid Ants Laikma välja. Just nimelt selle erisuse pärast soovitangi tee nimedes pühendusnimesid vältida. Kui vähegi võimalik, siis kirjutada ikkagi tee nimeks mõni teistsugune nimi, mis ei oleks pühendusnimi. Sest nagu te ajaloos teate, siis pühendus
nimedega on niisugune natukene hell teema, et inimese elus võib olla igasuguseid perioode või tegevusi, mis ühest küljest osadele inimestele tunduvad eetilised ja sobivad, aga teiste inimeste arvates see nii ei ole. Ja siis nende pühendusnimede kasutamine võib olla natukene keerukas. Ta on keerukas ka puht praktiliselt poole pealt, et ta teeb lihtsalt nime pikemaks. Mis ei tähenda, et igat sellist kultuurilevas olulist inimest ei peaks kuidagi mälestama, vaid selleks mälestuseks võiks olla ka muid võimalusi, kui neid panna tehnilistel objektidele nagu teed on. Nii et eks siin ole mõttekoht. Võõrkeelsed nimed, nagu juba mainitud, siis meil on need samad piirkonnad, kus on rööpnimesid, on ka päris võõrkeelseid nimesid kui nendes piirkondades, kus siis enne 1940. aastat elasid teist keelt rääkivad inimesed, nagu näiteks Rootsi asualad. Meil on Ruhnu, Vormsi, Osmussaar, Pakri saared, Naarotsi poolsaar. Seal on siis levinud ka rootsikeelseid nimesid, ka teede nimedesse. Ja seal on siis vaja jälgida, et see rootsikeelne nimi kirjutatakse ka rootsi keele reeglite järgi. Ja tee liigisena on siis veien. Üldiselt kui nüüd üldist pilti vaadata Eestis, siis soovitame võõrkeelseid ja võõr nimesid vältida, siis nende vahe on see, et kui osad nimed on päris võõrkeelsed, siis on olemas ka suur hulk nimesid, mis on lihtsalt võõrsõnad ja ka neid soovitame pigem vältida. Otsida ikkagi eestikeelseid nimesid, aga ja loomulikult siis ei pea seda tegema nüüd päris jõuga, et igas olukorras tuleb vaadata, et mis see taust on, mis see kultuurilugu on, et mitte nagu kõiki minna kohe muutma, aga juurde tekitamise korral ikkagi hoolega mõelda, et kas on vaja seda võõrkeelset panna või võõrsõnalist nime. Liigisõnad on siis suures enamuses ongi liigisõna lihtsalt tee ja asjakohastel juhtudel on need liigisõnad ka tänab, maante, puieste, allee, põik või muu. See loetelu ei ole suletud, siis alati võib jälle tulla mõni uus hea mõte, mida võiks teile liigisõnaks panna. Ja seal tasub siis seda asja arutada asjatundjatega, nii et loetelu võib täieneda. Erandlike juhtudel on liigisõna nime tuumaga kokku kirjutatud ja siin on siis ajaloolisi näiteid. Karjatee, Umbtee, Kesktee, Puiestee, Tõnismägi, Olevimägi ja Trepimägi. Need on natukene erineva päritoluga, erineva iseloomuga nimed, aga selliste kokku kirjutatud nimede korral siis tuleb ikkagi vaadata, et kas see on asjakohane, et näiteks kui nüüd võtta Puiestee juhtum, siis näiteks ta on ka samal ajal liigisõna, et kas ta on piisavalt eristusvõimeline, siis nime üks peamine funktsioon võiks olla see, et ta aitab kohta eristada ja kui meil on nagu linnas mingid nimega puiesteid ja siis on veel lihtsalt puieste, et siis see ole võib-olla kõige parem leiduse tagamiseks. Aga lihtsalt ajaloolistel põhjustel on mõnikord ka nii ikkagi kujunenud, kas ta siis olla. Ka juurde tekitada ei soovita. Ja nagu juba öeldud, seal Rootsi aladel siis võõrkeelne nimi käib kokku ka võõrkeelse liigisõnaga, et siis on nagu komplekt õige. Nüüd liigisõnast täna. Seda kasutame nii linnades kui ka külades, aga arvestame asustuse tihedust ja tee olemust. Ehk siis sõltumata sellest, kas tee asub linnas või külas või alevis või alevikus, ikkagi tuleb vaadata seda konkreetset teed ennast, kas ta asub tiheasustuses, kas seal on planeeritud sillutis, kõnitee, laternad ja nii edasi, et ta näeb välja või hakkab kunagi nägema välja nagu täna või on pigem asjakohane mõni muu liigisõna. Et soovitan seda jälgida, sõltumata sellest, et nii seadustes kui ka
Wikipeedias ja paljudes muudes allikates räägitakse ikkagi, et tänav on just kui linnades asuv tee, siis päris nii see kuidagi olla ei saa, sest automaatselt ei muuda mingit teed tänavaks mitte see, kus ta asub, vaid ka ikkagi tema olemus, et milline ta välja näeb. Siis meil on Eestis mõningad sellised suured linnad, mis koosnevad suures osas ka küladest ja see ei muuda automaatselt nendest külades asuvaid teid kaugeltki mitte tänavateks, vaid ikkagi see konkreetselt, milline see tee ise välja näeb. Nii et kasutus on selles mõttes vaba, et mitte asustusüksuse tüübi järgi, vaid ikkagi selle tee enda välja nägemise järgi tuleb see liigisõna ka määrata. Nüüd küsimusi on tekitanud ka mitme liigisõna kasutamine ja siis kui palju neid liigisõnu ikkagi ühes nimes võiks olla. Põhireegel on jällegi see, et palun vältige mitme liigisõna kasutust kui vähegi võimalik. Kui see siiski võimalik ei ole, siis tuleb jälgida lihtsaid reegleid. Et meil on ikkagi omastava käände nõue, ehk siis kui me tahame panna teile nimeks Moldova karjäär, siis peab selle panema omastavasse käändesse, kui Moldova karjääri tee. Teise näitena on siin toodud siis juhtum, kus on A asula ja A randa ühendab tee ja sel juhul võib olla kaaluda ka ühe kohanime siis ära jätmist, et see, see tee kohanimi oleks selgem, siis määrata teile nimeks A ranna tee. Ja siin on siis ka üks peidu liigisõna, ehk siis on kokku kirjutatud Uhime ja Valtina tee, et siis siin on samamoodi, et omastava käände nõue, et on Uhimägi, on see kohanimi, võib-olla kokku kirjutatud, võib-olla lahku kirjutatud, siis ikkagi tuleb omastavasse käändesse panna, mitte Uhimägi, vaid Uhimäe ja Valtina tee. Nüüd vaatame teie ulatust, et kuidas siin siis jälgida seda nime sobivust. Et kui teeregistri tee ja liikluspinna kuju ruumiliselt kaardi peal on samad, täitsa võrdsed, siis peab tee nimi ja liikluspinna nimi olema samuti võrdne. Ehk siin näites on siis näha, et teeregistris on Viti metsavahi tee, aga liikluspinna nimena on metsavahi tee. Et need tuleb siis viia võrdseks. Tõenäoliselt lihtsam on muuta seda teeregistri tee nime, sest kui minna muutma nüüd liikluspinna nime, siis tuletan meelde, et liikluspinna nime alusel adresseeritakse kõiki tema ääres olevaid objekte, siis kadastriüksusi ja hooneid. Siis tõenäoliselt on see väga tülikas. Ma hakata nüüd kõiki neid kadastriüksusi ja hooneid ümber adresseerima, nii et võiks jääda siis metsavahi tee ja teeregistris siis see tee nimi ära muuta. Nüüd, kui ruumikuju küll kattub osaliselt, aga mitte täies ulatuses, siis tuleb jälgida, et siin on siis võimalus vabalt valida, kas panna ühesugused nimed nii teele, teeregistris kui liikluspinnale või panna erinevad nimed, sõltub olukorrast. Et kui see ei ole eksitav, siis võib kasutada sama nime, aga mõnel juhul võib ka panna erineva nime. Oluline on see, et nad ei oleks eksitavalt sarnased need nimed, ehk siis mingi väikse tähe erinevusega või liigisena erinevusega, et sel juhul see muutub natukene tülikaks. Kohanime valik. Peamine põhimõte on see, et tagada üheselt mõistetavus. Teekonna loogika, kust kuhu, millisest linnast või asulast me kuhu jõuame seda teed meile. Ja vajadusel siis ka millise asula kaudu. Sellest räägin veel hiljem edasi, aga peamine on vaadata siis kaardile. Kui me selle terve tee kaardile vaatesse võtame, siis millised kohanimed meil näha on. Siis eelistame neid suuremaid, kus tee päriselt algab ja lõpeb. Ja kui me vaatame, et aga see tee läheb veel kuskile natukene väiksematest kohtadest läbi, siis ehk saab need ära jätta. Ehk siis optimeerime. Nüüd veel valikust.
et eelistame tuntud ja ajaloolisi kohanimesid ja väldime neid, mida tee päriselt ikkagi ei läbi. Siis oluline on tee ruumiline paiknemine ja arvestades siis asula keskuste lähedust ja sama ikkagi teekonna loogikat ja nime kaalu, siis kui väärtuslik nimi see on, mida me kasutame või kaalume kasutada. Ja kui tee on üleni ühe asula piires, siis võiks teha sellise valiku, et sama asula nimi ongi selle tee nimi. Võibolla ei pea sinna mitut nime see panemagi. Toon ka siin siis näite, kus on siis teekonna loogikat rakendatud. Ehk on Kasemetsa Kiisa tee, mis tegelikult ei ulatugi Kiisale välja. Vaid jääb sealt siis 1 kilomeetri kaugusele. Siis sellisel juhul on see teekonna loogika meil abiks. Ehk siis tegelikult ju suures üldises mõttes seda teemööda siiski Kasemetsast saab Kiisale sõita. Nii et siin võibolla see teenime muutmine ei ole asjakohane. Et komplektis siis nende eeltoodud põhimõtetega võib selle teenime jätta selliseks nagu ta on. Nüüd kolme ja enam osalisus. Kui me vaatame kaardil, vaatame mastaapi, et tegemist on siis sellise teega, mis tuleb Pärnust, läheb läbi Paide, jõuab Rakverre, aga nagu te kõik võibolla olete tähele pannud, siis ehk on kõrvu jäänud uudistest, et Pärnu, Rakvere, Sõmeru teel. Aga kui see Sõmeru on, see on seal natukene Rakverest väljas, nii et kui me nüüd ikkagi kaalume seda tee nime, et millised kolm kohanime võiks selle tee nimes olla, siis soovitan ikka kaaluda selle tee nime muutmist ja panna Pärnu, Paide, Rakvere. Järgmine näide on siis kolmeosalisest nimest, kus tee on niisugune U-laadse kujuga ja läheb Rauklast Oisu või vastupidi. Ka ütelda, et saab Oisust Rauklasse, aga ta ei lähe Jootse. Nii et ta läbib Äiamaa küla. Ja sel juhul on otstarbekas tõesti kolm nime sellesse teenimesse paigutada. Ehk siis ongi meil Raukla, Äiamaa, Oisu, tee. Ja teatud juhtudel võib kaaluda ka tee tükeldamist, et kui tee on pikk, aga mingis osas ka kattub mõne teise teega, siis ehk on otstarbekas selle koha peal katkestada, et kui me nüüd seda ülemist pilti vaatame, siis seal on kogu tee välja toodud, Kääpa, Obinitsa, Võmarski, Petseri tee, et siis Obinitsas ta kattub teise maantega ja meil on otstarbekas siis selle koha peal kaaluda seda tee katkestamist, et ehk saab siis ühest teest teha kaks teed. Nüüd veel nimevalikuid, millised nimesid võiks kaaluda kasutada. No loomulikult liikluspinnad juba rääkisin. Neid võib kasutada ka siis, kui nad ei, kui teeregistri tee ei kattu liikluspinnaga, aga ta algab sealt. Võibolla otspunkti nimi või lõpeb samamoodi. Siis mitteametlikud piirkonna nimed. Ma nüüd kaardil neid ei näidanud teile enne, aga muud läheme siis veel kaardile korra tagasi. Ehk siis need on linnaosad, asumid, kvartalid, arenduspiirkonnad ja teised taolised piirkonnad. Et linnaosad meil on ametlikud ka olemas, on Tallinnas ja Kohtla-Järvel, aga ülenud linnades on linnaosad mitteametlikud. Asuminimed on meil kõik mitteametlikud, ehk siis nimetatud võivad nad küll olla ametliku nimega, aga asum ei kuulu haldus- ja asustusjaotuse ametliku klassifikaatorisse. Nüüd nende nimesid saab kasutada teede nimedes loomulikult ka kadastriüksuse nimesid, aga kadastriüksuse puhul siis eelistatud on ajaloolised nimed ja jälgida õige kirja, siis mitte seda ajaloolist kirjaviisi, vaid ikkagi tänapäevast kirjaviisi. Loodusobjektide nimed ja huviobjektide nimed, mida me juba näitasin teile kaardil ka, millised need huviobjektid välja näevad erinevas 7 kategoorias. Siis nendest ajaloolistest nimedest, põlisnimedest, kust neid saab vaadata, nad on olemas tegelikult paljudel juhtudel ka põhikaardil või ka trükikaartidel, et siis 1/20,000 põhikaardi trükikaart. Siis on meil olemas ka 1930-44 aasta vahemikust kadastrikaart, kus on ajaloolised talunimed peal.
ja sellega paaris käib siis 1938. aasta maksualuste maade nimekiri. Ja need linkid on siin ettekandes toodud, et kus neid vaadata saab. Ja lisaks on öelda seda, et kui nüüd mõnes Eesti piirkonnas seda katastrikaarti 40-ndatest ei ole, siis on olemas ikkagi see maksualuste maade nimekiri. Ja nõukogude perioodi alguse aegadest võib olla alles ka neid kaarte, kus on need kohanimed tegelikult olemas, need talu nimed. Nad võivad olla küll vene keeles, aga nad on sinna kaartidele jõudnud Eesti vabariigi aegsest kohanime uurimusest. Ehk siis just nimelt ongi need ajaloolised nimed seal siis ka nõukogude aegsetel kaartidel olemas. Siis on olemas ka Eesti Keele Instituudi kohanime andmebaasi kaardikiht. Seda näitan ka, kui me uuesti kaardile läheme. Jälgida tuleb siis nende ajalooliste nimede puhul ja seda kaasaegset kirja viisi, et oleks see ajalooline nimi küll päästetud uute kaardikihti, aga ikkagi juba õiges tänapäevases kirjaviisis. Ehk siis näitena, kui saksapäraselt kirjutatakse Otti kahe teega, siis eestlased ikkagi nimetavad sama nime Otti ühe teega, nii et sel juhul kirjutame ka ikkagi ühe teega. Siis, et võõrriikide valutajad on meie nimesid teistmoodi kirjutanud. Nüüd loodusobjektide nimed. Siin on siis nagu kõik isegi aru saavad, et võivad olla kõik võimalikud loodusobjektid. Järved, jõed, sood ja mäed. Sest mägede nimesid need on kohanimedena teenimedes kõige rohkem ette tulnud. Siis siin näited ka toodud ja pildil on siis Marjamäe Tõutsi tee näide. Olles seal tee ristmikul on see Marjamägi ilusti näha ja on ta siis jõudnud sinna teenimesse. Huvipunktidest põgusalt juba rääkisin. Siin on need 7 kategooriat ka slaidil ära toodud, aga teenimedes suures enamuses siiski kasutatakse neist peamiselt mõisate nimesid, bussipeatuste nimesid, mõnikord ka spordirajatiste või ka asutuste nimesid, mis on selles paigas siis kas täna olemas või on olnud. Näiteks mõni ajalooline telliskivi tehas kunagi, siis ta võib olla jõudnud sinna tee nimesse ka. Võib-olla täna enam see tehas ei tööta. Ole võib-olla paremeidki enam näha, aga kohanimedena ta ikkagi kasutuses on ja võib-olla ka siis jõudnud tee nimedesse sellised nimesid. Siin antud juhul on Miina Karjamõis, et seda Karjamõisa hoonet enam näha ei ole looduses, aga koht on teada, seal ta oli ja ta on jõudnud siis nii bussipeatuse nimesse kui ka tee nimesse Miina Mõisa tee. On ka slaidil ära siis selle taustakaardi näite ajaloolisest kaardist ja lähme kohe varsti ka kaardile vaatama, kuidas neid kasutada. Et siin siis näitena on taustaks toodud ajalooline katastrikaart ja siis on lülitatud huvipunktide kiht, siis need roosad mummud ja kohanimede kiht. Et on näha siis kaardil praegu see talu nimed ja teised kohanimed, mis on ametlikuna määratud. Ja olemegi jõudnud viimase slaidini, kus siis on toodud ära link, et kui te mujalt ei leia, siis vaadake siit üle, et kus see teede juhend siis on. Kuna brauserites on selline funktsioon, et nad salvestavad selle allalaaditud faili endale sinna sisse ära, siis tuleb jälgida, et brauserit tuleb aeg-ajalt uuendada, vaadata brauseri ajalugu üle ja võib-olla on siis tee juhendist tekinud aeg-ajalt uus versioon, et siis mitte seda kasutada seda vana versiooni, vaid igaks juks laadida uus alla. Sellel linkil hoiame siis seda juhendit ajakohasena. Nüüd näen uuesti kaardile. Ma näitan siis uuesti kaardil veel mõned kihid ära, mis võivad teede nimede määramisel olulised olla. Siis need on näiteks sellised kihid, nagu meil on erinevad mitteametlikud aadressobjektid, ehk siis tegelikult Eesti Keele Instituudi ja Võru Instituudi kogutud kohanimed, mis tulevad samuti kaardile. Selliste siis Võru Instituudi omad on punase kolmnurgaga tekstiga ja Eesti Keele Instituudi omad on sinise kolmnurga ja tekstiga.
et nad võivad olla täpselt samad, mis on tänapäeva nimed, aga siin näites kohe näemegi, et on, tänapäeval on selle katastriüksuse nimi Margi, aga ta on olnud ajalooliselt siis Kabina talu. Nii et kui tahta selles kandis mingit tee nime määrata, siis võib kaaluda ka selle ajaloolise nime taastamist. Nii et selliseid võimalusi nime allikateks on veel. Et kui me vaatame siis siin lisaks Võru kandis, siis me näeme neid Võru kohanimesid. Et vaatame kohe siin näitena ära, et ongi ajalooliselt siis Võru instituudi poolt kogutud Salu talu ja tänapäeval on ka selle kohanimisalu. Siis vaatame mitametlike piirkondi, mis siin enne jutust läbi käisid. Võtame need kiid maha vahepeal osad, mis võivad olla lihtsalt segavad. Siis paneme siit peale mitametlikud piirkonnad. Ja lülitan siis kvartalid, asumid, linnaosad. Ja vaatame, kuidas nad välja näevad siis. Et siin on siis meil Tartu linn. Võtan siit teede kihid praegu maha. Võtan maha ka kadastriüksused ja liikluspinnad ja vaatame lihtsalt neid asumeid siin. Ja linnaosi. Et kui asumid välja lülitada, siis on näha ainult asumid ja vastupidi. Et siin on siis näha asumid ja siin on näha linnaosad. Ja kui minna siia legendi, siis saab siit vaadata, et mis kujundusega miski objekt on. Ja näitan siis, kuidas võtta alla aluskaart, mis meid huvitab ajalooline aluskaart. Siis saab siit võtta otse siis kadastrikaardi, aga saab ka võtta kõik ajaloolised kaardid korraga valikusse. Ja siin siis omakorda liikuda nende ajalooliste kaartide vahel. Ehk siis, kui me tahame vaadata ajaloolist kaarti, nii seda skeemilist kadastrikaarti kui ka mõnda teist ajaloolist kaarti, ehk siis 50 000 kaart näiteks Eesti ajast, Eesti Vabariigi ajast ja veelgi vanemaid kaarte, üheverstane, kaheverstane, kolmeverstane, siis nende vahel saab siin samuti liikuda. Ja kui me tahame vaadata veel ka ajaloolisi fotoplaane või nõukogudeaegseid kaarte, siis saame valida siit ja saame nende vahel omakorda liikuda. Et kui me lähme näiteks siis Saaremaale, kus seda meie lemmikud Eesti vabariigiaegset kadastrikaarti ei ole, siis me saame siit vaadata neid nimesid, mis siis tollal siis nõukogude ajal tulid esimestele nõudeaegsetele kaartidele. Nüüd vaatame siit siis lähemalt, et kas me siit leiame mõne kohanime. Et siin on näha näiteks. Et siit tulevad siis need veidi uuemad kaardid ka järjest. Samuti on olemas siin ka siis fotoplaanid tollest ajast siis. Et ka siin on mõningaid kohanimesid võimalik leida. Nii et head uudistamist. Nüüd minu poolt sai vist sellele kõigele ring peale. Aitäh! Nii, nüüd see video sai läbi. Võibolla nüüd ise vaadates oma seda ettekannet panin tähele, et võibolla peaks veel mõnest asjast rääkima. Ma käin kergelt üle need teemad, mis mul tunduvad, et võibolla ta supeed üle rääkida. Püüan siit tuua näiteid. Et läksin siis kaardile Kulbioru juurde. Et siin on tegelikult Kulbioru nimi ja kui me nüüd vajutame siia selle lähedal oleva viadukti juurde, siis siin on nüüd näha tehnilise nimega tee, ehk siis number 2 Kulbioru ühendustee. Et see on siis selline tee, millel ei ole koha nime, vaid ta on siis tehnilise nimega.
Aga mis ma tahtsin selle koha puhul edasi rääkida, ongi see, et kui me võtame siia alla nüüd ajaloolise kaardi, siis zoomin natuke siia lähemale, siis me vaatame, et tegelikult see kulbilohu ei olegi olnud siin kohas, vaid on olnud kulbioru ja on olnud kulbimäe. Eks siis kui me võtame reljeefi appi, siis tõenäoliselt siin kohas pigem on mingi mägi ja siin on nagu see org. Aga see nimi on rännanud sellest algsest kohast siis siia viadukti juurde, kus me vaatame, et tegelikult selle koha peal on olnud mägi tegelikult varem. Ei ole olnud orgu ega lohku. Aga kui me võtame tänapäevase reljeefi, siis noh, täna juba on küll lohk, sest see on nagu selle ehitustööde tulemusena siia mingi lohk teki. Aga noh, mis ma tahan siin ikkagi rõhutada, ongi see, et kui see algne nime asukoht on siin, siis see kaugus sellest kohast on muudam ära. Linnulennult on üle 1 kilomeetri või noh, kuskil 1 kilomeetri kandis. Et siis sellist nimede rändamist ikkagi tegelikult ei ole päris õige teha. Et sellest ma siin enne ei rääkinud, aga selle nime valiku puhul peaks vaatama ka seda, et kui hästi ta selles kohas ikkagi põhjendatud on, et siin antud juhul siis ta on rännanud kilomeetri jagu vähemalt. Kuigi noh, ka algsena siin ei olnudki lohku, vaid oli üks org. Kulbi org ja kulbimägi. Nii et natukene siukest huvitavaid moonutusi tekib. Et võibolla kohalikud teavad siin lisada, et miks see kõik nii on juhtunud, aga see, no, see kulbi lohu on nagu ülivõimas kohanimi, just kui ka siin tänava nimes, ka sellest algsest kohast on kaugel juba. Et siukene kummaline võimendumine käib, et üks väike talukene siin orus oli, mõõtmetelt olid üsna pisike kunagi võrreldes selle mäetaluga. No, ma arvan, et oli ilmselt pigem nagu siukene sauniku koht, see nagu pisikene koht. See mäe üksus oli palju suurem, aga temast on siis saanud ajaloo kertkäikudes siukene suur tähtis nimi. See on üks näide. Siis tahtsin tagasi pöörduda selle mäo APT juurde. Ära vaadata, et mis sellega siis on, et siis me näeme, et liikluspinnana on sellele teele tegelikult nimi määratud asfaldi täna ja see teeregistri tee on siis selle lühendiga, nii et siin on võibolla lihtne valik, et eks siis teeregistri teele tuleks panna sama nimi, mis on liikluspinnal, ehkki lihtne lahendus. Siis näide sellest sidekriipsu ja mõttekriipsu jutust, et noh, ma ei tea, kui hästi see nüüd jõudis inimestele kohale. Et siin on näha nüüd Jõhvi Tartu Valga tee, eks siis kõik nime osad on üheosalised, aga kui me võtame mõne liit nime, võtame Roosma Alliku, lähme Roosna Allikule kohale, vaatame, mis siin tee nimi on. Siin on see sama, see Pärnu Rakvere sõmeru, aga vaatame siin lähedal teise tee. Läheb Roosna Allikult välja. Nii. Ja näeme siin siis seda Roosna Alliku Järva Jaani tee. Et siin ongi see tühiku teema näha, et kui on Roosna Alliku vahel sidekriip, siis siin tühikuid ei ole. Ja kui on kahte kohta eristav sidekriipsed, siis siin on tühikud näha. Ja siin siis reeglina sest tava kasutuses peaks olema üldse mõttekriips. Aga registrites siis me kasutame siin sidekriipsu. Et see oli selle kriipsu teema ilmestamiseks. Võtan siit oma järgmise linki. No, siin on siis pühendusnime näide, et kui tänava nimi on Friedrich Reinhold Kreutzwaldi tänav, siis noh, seda on tülikas pikalt kasutada, et sellised noh, ajalooliselt ma saan aru, et see on Võrus üks tähtsamaid tänavaid. Aga lihtsalt juurde tekitada selliseid ma väga ei soovita. Siis lähen kaardil korra ära selle
selle ruotsikeelse tänava, ütame seda. Ja see ei olegi tänav, see ongi tee, et siin tänavat ei ole. Ja siin ongi siis ruotsikeelne nimi, et ma ei julgegi seda nagu päris adekvaatselt võib-olla näeldada, aga midagi sarnast nagu Elk ja Reveini võiks kõlada. Et siin on siis näha see juhtum, kus ongi ainult ruotsikeelne nimi ja kõik on korras. Et sellest piirkonnast siis võibki olla niimoodi, et see on Ruhnu saar siin. Kui me alt vaatame seda väikest skeemi, Eesti skeemid, kus kohas see on, siis seal on see igati asjakohane. Ja soovitusena tuletan meelde, et meil on olemas ka käsiraamat. Sealt saab igasugust infot ka teede kohta. Et kui me siit vaatame seda sama teemat, võõrnimed, võõrkeelsed nimed, et mis seal siis nagu vahet on või kuidas seda mõista, siis siin on peatükid olemas, et mis on mis, et on omakeelsed, eestikeelsed, siis on võõrsõnad ja võõrkeelsed sõnad. Et siit samast saabki kerida ja vaadata, et kuidas ära tunda seda võõrsõnalist nime, kuidas ära tunda võõrkeelset, lihtsalt võõrsõna. Kuidas neil vahet jää. Et üks on võõrkeelne sõna ja teine on võõrsõna. Eesti keeles juba kasutuses olev sõna on siis võõrsõnalised. Aga mõlemaid neid siiski, kui võimalik, soovitan vältida. Tagasi kaardile, et kui me vaatame siin, vaatame selle teile, mis on, siis tegemist on Leegi Rämsi teega. Ja selle tee puhul, siis mis meil oli näitena toodud, et selle asub üleni Võllinge külas, et ta võiks olla siis lihtsalt Võllinge tee, kuna võib-olla nende kohtade vahel, et ta nii väga väga kergesti siit, see Leegi keskus on natuke eemal, et see on ka, siia Rämsi ei lähetu, seda viib küll, aga ta võinab ikkagi Rämsist eemale. Aga ta on üleni Võllinge, siis ta võib-olla selle Võllinge küla kõige tähtsam tee. Et siis ta võiks olla ka ühe nimega. Siis tahtsin näidata, et kust saab siis need nimekirju. Et teen selle lehe lahti ka. See võib-olla töö nende nimekirjadega on üsnagi huvitav ja keeruline. Aga siit nad siis kätte saab, et siin on Harjuma, Järvama, Viruma tabel pakitud kujul. See on Pärnuma, Läänema, Saarema, Viljandima on koos Tartuma, Valgama, Võruma, Petserima. Et need on siis eelmise Eesti vabariigiaegsed maakonnad. Et kindlasti kõik tänased maakonnad siiski ka ennast siit kuskilt leiavad. Et kui te teate seda endist haldusjaotust, siis on see tehtav. Ma näitan seda tabeli sisu ka, et milline ta tegelikult siis reaalselt välja näeb. Et siin ongi näha nüüd see tabel, et siin on siis mõisate kaupa, kes on sellega tegelenud, see teab, aga igaks juks räägin teistele ka. Et võtame selle näite, et meil on siis Lillemäe nimeline talu olnud Kehra mõisas ja selle kood tollaegses katastrisüsteemis on 42. See on siis mõisate keskne jaotus ja suurus on ka siin öeldud, et umbes hektarites, kui suur ta võiks olla. Ja kui me nüüd lähme seda kaardil otsima, siis kuidas seda kaardil leida? Nüüd siin ongi siis see sama liivaku juhtum. Ja liivaku, kui me seda tabelis vaatasime, oli see Lillemäe, aga samamoodi, jah, ma nüüd olen siin tabelis või teise kohara märkin. Ja see on ka, ma näen nüüd seda liivakut pidi uuesti näitan teile. Et siin on siis liivaku talu A61. Ja kui nüüd tahta teada, et aga mis mõisel siin sellal oli, võtan siit riigiteed ja mitte riigiteed korraks maha ja vaatan mõisate piire. Ehk siis samamoodi, kui me lisasime kaardile riigiteed, siis siit saab lisada ka mõised. Ja kui ma kirjutan siia mõis, siis ta on mul juba kaardile valitud, aga kui te võtate omal, siis saate võtta mõisad, ehk siis mõisakeskused ja mõisamaad kuni aastani 1917 saab siis kaardile lisada. Mul on nad siin juba lisatud
Ja nüüd ma saangi teada, et, aha, et kui mind huvitab see Liivaku talu Kehra mõises, siis siin tabelis ma siis jälle mängin selle jagamisega. Et me siis tabelist otsime selle Liivaku A61 üles, siis tekib see ühendus, et kuidas need tabel ja see kaart omavahel seotud on. Et me teame, et see on Kehra mõis, siis me lähme siia, kirjutame siia Kehra. Ja okei. Okay. Ja me teame, et see kood oli 61. Kõik, kas ta on aaga või ilma, ta tuleb ikkagi siia välja. Ja nüüd ongi see Liivaku nüüd siin tabelis näha, et ta on siin olemas. Samamoodi me võime otsida ka nimede hulgast. Et kui ma nüüd panen selle filtri, siit vali kõik uuesti tagasi ja otsin siit Liivaku nime järgi. Ja siis tuleb ta ilusti välja, et siis see on lihtsalt selleks, et saad aru, et see tabel ja see kaart omavahel käivad nagu käsi käes, et nad on seotud. Et kui mingi kahtlus tekib, et on mingi number ainult kaardi peal, aga seda nime seal välja kirjutatud ei ole, et siis selle numbri järgi saab siit tabelist otsida, kui te teate seda mõisa nime ja leiate selle õige maakonnaga üles, et kust otsida, millisest tabelist. Ja nüüd ma tahtsin veel rääkida ka selle T-nime kohta, et mis sellest Liivakust siis ikka. Aga kui ma võtan selle T valin välja, siis ma saan siin infoks, et see on tegelikult hoopis mööbli T. Aga ta läheb selle Liivaku üksuse juurde ja katastri üksused ka siis. Et siin on siis Sireli ja Kallaste ja Liivaku, et lihtsalt siin on siis see konkreetne üksus on juba kaldaääreks muutunud, see Liivaku on nüüd kolinud siia kõrvale, siis seda üksust on siis ilmselt ajaloos tükeldatud, aga lihtsalt, et see tee on nagu mööbli tee, et noh, selles suhtes võib nagu kaaluda, et mis on nagu selle mööbliga pistmist on, et võib-olla võib mõtelda siis ka selle ajaloolise nime taastamise peale, tee nimes. Aga see on lihtsalt selline mõteharjutus. See ei tähenda, et seda konkreetselt nime on vaja muuta, vaid lihtsalt, et ma tahtsin näitena tuua, et kuidas see töö nende ajalooliste nimedega praktiliselt käib. Et see tabeliga ja kaardiga nagu mängimine on natukene harjumist nõuda, et see on väga lihtne, aga ikkagi tehtav. Ja nüüd ma tahtsin veel korra näidata seda sama Marjamäge, et kui jah, seista siin T-ristis, et see konkreetne Marjamägi on siin tõesti reliefis kõige ilmekam objekt. Põhimõtteliselt võiks nagu neid loodusnimesid isegi rohkem toetada nendest T-nimedes ka, mis siis ilmestavad seda konkreetselt kohta ennast. Ja kuna siin otseselt selle T-risti peal nüüd mingit selget külakeskust ei ole, ta lihtsalt algabki selle Marjamäe juurest. Siin on küll ka kõrval on hobusemegi või hobustemegi, et no, valik on selles suhtes ka võimalik, aga see siin hobustemä ümber on teisi teid ka, et siis võib-olla see Marjamägi on siin puhul nagu parem. Et siin on siis nende teiste teede nimes, vaatan, kas on hobustemegi, ei ole. Aga no, ta ikkagi nagu sellest vaatest võiks nagu reliefi vaadates olla see Marjamägi selle tee puhul tõesti kõige parem valik. Ja viimaseks minu poolt toon välja siis täna Fiili vallast Penno siin küsis. Ma jagan siis teistega ka seda teemat, et praegu just värskelt on siis majandustaristuministeerium minister saatnud sellise määruse kooskõlastusringile omavalitsusliitudele ka. Et kus siis ongi see riigiteede nimekiri kooskõlastamisel. Ja vastuseid oodatakse siis 23. septembriks. Kalle Toomet kogub neid. Võib-olla antud juhul siis see Opmani näide, et on Opmani tee on liikluspinnana määratud omavalitsuse poolt. Aga kui me vaatame siin siis, mis siin nagu teedega toimub, siis see hoopis sellise kujuga tee on nüüd siis teeregistris riigiteena Opmani tee. Ta ei ole riigite, ta on kohalik tee. Huvitav, ma ei saagi aru.
siin on teeliik. Siin on mitu kohaliku teid peame. Väga keeruline olukord igatahes. Ühesõnaga, see Opmani tee on siis ühes kohas sellise kujuga teise ja liikluspinnana on ta siis siit, mis siin enne sinisega oli. Nii et siin ongi siis võimalus selles riigiteede määrusesse omavalitsustel teha ettepanekuid. Et siin kohal võiks küll julgustada, et kui ei jõua tervet rehkendust teha, siis tehke kas või osa, et kui te näete mingisuguseid vastuolusid oma kohalikus ruugis või liikluspindade suhtes, siis kindlasti arvan, et teil on igati asjakohane praegu kohe esimesel võimalusel neid ka sellesse nimekirja neid muudatusi esitada, et riigi teed viia siis vastavusse teie omavalitsuste enda poolt määratud liikluspindade nimedega näiteks või muul põhimõttel, et mis selles samas juhendis siis nüüd on praegu välja toodud. Nii, aga ma praegu hetkel lõpetan jagamise. Või on kellelgi kohe küsimusi? Jõgi öelda, kui ei ole, siis ma praegu ei oskagi rohkem jutustada. Et küsige või kui ei küsi praegu, siis saadke kirju. Vastame hea meelega ja kaasame teid juhendi täiendamistesse. Kui te ise näete midagi laita, siis öelge, et kas on aru saada või ei ole aru saada. Mingi koht vajab põhimõtteliselt muutust, et hea meelega arutame. Et rõhutan veel, et see juhend ei ole nagu meie jaoks üksi, vaid see on ikkagi nii transportiametile kui ka omavalitsustele selliseks mitte nagu kohustuslikuks, aga ikkagi soovituslikuks täitmiseks, et oleks vähemalt midagigi olla võtta, et praegu senini meil ei ole olnud sellist kokkulepete süsteemi teide nimedega. Ma väga tänan kuulamast ja ootan tagasi siit, et nii kirjalikult, kui võite ka mulle helistada, arutada neid asju, koosolekuid kokku leppida. Tänan!